Vinaka, na uca ena sega ni tu tu ga e tau, ena dau kumukumuni vata na o, oti ya sa qai dau tau na kena uca. Ni sa bula vinaka na dau vakarorogo lesi ena Viti FM, sa kidavaki iko tiko yani na aua ni noda veinanumi ena sere. Na Viti FM, Suru na Belo. Ena veitokoni vinaka Total Fiji, Total Excellium New Formula. Ni bula vinaka na dau vakauluri ena noda veigaunisala kece sara. Sa vakauti yani na vakanuinui vinaka levu ena yakavi nikua. Na veitolo ni gaunisala cava o ni veiusa tiko kina vei ira na sa suka tiko na cakacaka, ena minibus, ena taxi kei na basi se na lori cava ga o ni vodo tiko kina ena yakavi nikua. Sa suka tiko na cakacaka, o sa lesu ki vale. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu ena yakavi nikua. Qai sema tiko mai ena Viti FM Facebook Live, Viti FM TikTok kei na Viti FM YouTube channel. Ni ko sa scroll sobu sara i ra ena kena comments, qai vola toka mai kina na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, vata kei na lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Ni sa bula vinaka na marama tina ena noda veivalenikuro kece sara, nuitaki ni daumaka tiko na vakabutui vakayakavi. Vinaka na voqa ni tamata na Vola Siga kei Visailele, sa vo e 25 na miniti me 5 na kaloko. Au na vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni vei kemuni na sema tiko mai qo ena tolu na platform qo, na VTFM Facebook Live, VTFM YouTube channel kei na VTFM TikTok. Na veinanumi ena yakavi nikua, bula vinaka marama tau, o Adi. Sa vakanuinui vinaka tu yani o Iliasa Toga ena yakavi nikua ni daumaka tu na qaravi ni tavi, na vanua cava ga o sema tiko mai kina ena yakavi edai. Ni sa bula vinaka tale ga na veiqaravi tiko ena tabana ni veiqaravi na Neptune Shipping. Domona toro kabuni Delai Kade kei Semi Keli, na italanoa ni noqu dodomo. Na voqa ni domo i Semi Keli kei ratou na matasere na Kabuni Delai Kade, na italanoa ni noqu dodomo. Vo e 21 na miniti me 5 na kaloko. Vei kemuni na dau vakau lori, o ni sema tiko mai na loma ni nomuni lori ena yakavi nikua, nanuma tiko na lori iko draivataka tiko qori, e rau veiwekani vinaka kei Total Fiji. Ni vinakati me sava na windscreen ni nomu lori, refill beka na engine oil, se sa lailai tu beka na brake fluid ena nomu lori qori, vinakati me tawa tale ga na waiwai ni nomu lori me na rawa ni na cici vakavinaka. Sa lailai tu beka na cagi ena taya ni nomu lori, vinakati na veiqaravi kece qori, vakona na nomu lori vei Total Fiji. Vinaka, tekivu tiko na noda veinanumi ena sere, bula vinaka Taraiasi, Ili Rokula, sega ni guilecavi na sere qo me qai nanumi tiko ni kina o Setevano, o Tarusilo Mosese kei Waisake, Tevita Dakuna. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua, na sere qo me qai nanumi tiko kina ni Tauyaca mai Colo-i-Suva, mai cabeta tiko nikua na imatai ni yabaki ni nona bula. Happy first birthday, Peceli Newton, qo ga, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua i Colo-i-Suva. Bula vinaka, me keitou qai bau nanumi tiko na sere qori, na caka keveli tiko qo, e Savusavu o Bill, o Loro, o Joe, o Tai Bale, o Tai o Bale, kei tamana, Kaiyava vata kei Save. Bula vinaka tale ga, na vakanuinui vinaka tiko na yakavi vinaka nikua Rupi Narogo Butu ki Lepanoni. Bula vinaka Mike, vananumi tiko na sere qori, na neitou vuvale mai Vio, mai Lautoka, Mere Seruvi, o Ani kei Tai Mere Rai. Bula vinaka tale ga, na vakanuinui vinaka tiko vei tinai Jeremaia Yabia, vata kei Tepola Natadra. Vinaka vakalevu sara na sarasara tiko mai ena VTFM Facebook Live. Ena yakavi nikua na VTFM YouTube channel kei na VTFM TikTok. Au sa qai laki loloma yani vei noqu ikarua ko sa nona laki vauca. Domodratou na Voqa ni Delai-vagani ena Viti FM, 92.2 na FM. Bula vinaka Sakapo Livi mai Viti. Bula, bula vinaka na sere ka tarava me qai nanumi tiko kina o Mareta kei noqu nei Inise, qo ga mai Nadoi mai Rewa. Bula vinaka Marica Rosau Cokocoko, bula vinaka turaga tai, me qai nanumi tiko na vuvale na Rosau Cokocoko family mai Matacaucau mai Tailevu. Vakabibi vei ira kece sara na lewe ni koro mai Matacaucau ni sema tiko mai na yakavi nikua. Bula vinaka Milika Logaivau, bula tau, kerea tiko na sere qori me qai nanumi tiko kina o Tui Vuciwai, o Tailevu kei Papa Samu vata kei Navi. Sega tale ga ni guilecavi me nanumi ena sere qo Sera na Waqa. Kalougata tiko na veiqaravi. Viriseta Domonibitu. Bula vinaka tavalequ, vakanuinui vinaka tiko yani na sere na yakavi vinaka nikua vei Mili, o Lucio, Ana, o Melika, o Jemesa ka vakabibi ga vei Pio. Na veinanumi tiko yani qori na sere o Viriseta ena gaunisala na Khalsa Road. Bula vinaka tale ga na vakanuinui vinaka vei Tom Bavesi. Bula vinaka, vakanuinui vinaka tiko yani vei Kelemete Douglas. Bula Mike, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai na siti levu o Okaladi. Kerea wale ga na sere me ratou qai nanumi tiko na Domo Ciriawa, na sere na Cakau. Vakanuinui vinaka tale tiko yani vei Meli na Yaca Levu. Bula vinaka Meli na Yaca Levu. Vakabula tu yani Brisbane mai Australia. Bula vinaka Meli na Yaca Levu, Ronu ni o Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Bula vinaka tale ga Ben Mataiwalu, bula re, qo ga e Vunivesi mai Savusavu. Au na vakauta tale tu ga na vakanuinui vinaka levu ena rairai mataka lailai tiko na vanua mai na yasa ni vuravura ya mai Switzerland. Bula vinaka Mita Signa mai Tau. Vakauti tu yani na vakanuinui vinaka ni daumaka tu na qaravi ni itavi mai na yasa ni vuravura oqori. Domodratou na Senileba ni Delai ni Dokidoki na italanoa me baleti koya na rosi ni koro o Suva. Qai bau nanumi au na noqu tagi muri tu yani. Senileba ni Delai Dokidoki ena Viti FM. Ei, bula vinaka, Bernard Jare. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai Amerika, Bernard Jare. Vinaka vakalevu. Vinaka, na iotioti ni wasewase ni veinanumi, bula vinaka Pabs Veitoyaki, Kelemete Douglas. Vakavinavinaka, vinaka vakalevu. Bula vinaka tale ga Bernard Jare, vinaka vakalevu na sema tiko mai Amerika. Ena yakavi nikua Uza Morgan Naitini, bula vinaka Tailevu, Lomaivuna Naitasiri qo, me qai nanumi tu ga mai vei rau na tauvu Master Saki kei Rokolui. Bula vinaka Veronica Cesario, bula vinaka Vugona, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na yakavi nikua. Inai Korosavu Veramu, bula vinaka ga qo i Vatulele, Savusavu, me qai nanumi tiko mai kina o Mailagi Baleisasa, o Tinai David, Vuniduvu Ratu Mataika Baleisasa, o Bono Naca Mataika ga qo, Inai Korosavu Veramu. Bula vinaka Narupa Rosi, Draunigasau Vunidawa, me qai nanumi tiko na sere qo o Darmend, o Sikeli, o Samu, vata kei Joela. Vosota kevaka au warani wilika na yacamu ena yakavi nikua. Ia na sere qo eda sa nanumi kece kina ena yakavi edai. Vanua cava ga tu mai kina, sere qo me nomuni. Sa na cava tale ga kei na Viti FM Suru na Belo. Qai namaka tale ena yakavi ni mataka mai na veimama na 4 kei na 5. Kalougata ni vakacegu.